Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. DPRD Kabupaten Sumenep melakukan kunjungan kerja dalam rangka membuat peraturan daerah tentang penanggulangan kemiskinan ke Banjarmasin di ruang mini DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 12 Februari 2019. DPRD Banjarmasin menjadi tujuan untuk menggodok peraturan daerah. Salah satunya dari DPRD Kabupaten Sumenep nang melakukan studi komparatif terkait penanggulangan kemiskinan. Rombongan koordinasi wan konsultasi dalam rangka penyiapan penyusunan draft Raperda Usul Prakarsa DPRD tentang penanggulangan kemiskinan ini diterima di ruang mini DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 12 Februari 2019. Prinsip apa yang disampaikan oleh Bapak dan Ibu sudah cukup clear, sama di kami juga ada bantuan untuk wirausahawan muda gitu ya, meskipun yang ikut tua-tua Ibu ya. Nah, tetapi kemudian, nah, program-program yang baik yang datang dari pemerintah itu kadang-kadang sampai di bawah kendalanya tidak sederhana, apalagi di kami Ibu. Kami ada 333 desa, ada 27 kecamatan, dan sembilan kecamatan itu ada di kepulauan. Pulau terluar kami itu lebih dekat ke Makassar daripada ke ibu kota kabupaten. Kemudian ada lagi di sebelah selatan pulau terluar kami itu lebih dekat ke Bali. Kalau ke Bali dari pulau ini 4 jam, tetapi kalau ke ibu kota kabupaten butuh 12 jam gitu ya. Makanya di pulau itu Madura rasa Bali, Ibu. Ketua Komisi 4 DPRD Kabupaten Sumenep, Subaidi Wahitakoni Prima TV mengaku tertarik untuk melakukan kunjungan kerja dalam rangka membuat peraturan daerah tentang penanggulangan kemiskinan ke Banjarmasin. Dikarenakan Banjarmasin termasuk kota nang dinilai mampu lebih baik dalam menanggulangi kemiskinan dengan menerapkan beberapa program. Walaupun ada program nang sama dengan Banjarmasin, namun permasalahan kemiskinan, ujar Subaidi, belum dapat tertanggulangi secara menyeluruh. Terbukti tingkat kemiskinan di Kabupaten Sumenep masih tinggi, bahkan angkanya masih di atas 25%. Ditegaskan Subaidi, bila pihaknya mempunyai dana untuk program kemiskinan, namun anggaran tersebut kada bisa menyelesaikan masalah, malah angka kemiskinan bertambah, sehingga solusi nang diambil adalah dengan membuat peraturan daerah. Hal yang sangat mendasar sebetulnya yang bisa buat saya kesimpulan bahwa mindset itu yang mungkin perlu untuk belajar lagi dari pihak pemerintah di sana. Walaupun banyak program yang sama, tapi mindsetnya yang berbeda. Kalau di sini, misalnya salah satu contoh, anggaran untuk penanggulangan kemiskinan, artinya kemiskinan berkurang. Kadang-kadang di tempat kami itu ada anggaran penanggulangan kemiskinan, justru kemiskinan bertambah. Ya. Jadi bukan mengurangi, Pak, ya, malah Bukan mengurangi. Ini kan faktornya adalah mindset, mindset pemerintah daerah. Dalam hal ini adalah dinas terkait. Kasi Jaminan Sosial wan Penanganan Kemiskinan Dinsos Banjarmasin, Rahmat, menilai, untuk menanggulangi kemiskinan perlu adanya kerja sama antara pemerintah kota wan DPRD. Artinya, legislatif perlu mensupport pemerintah melalui perencanaan anggaran nang matang. Menurut Rahmat, beberapa program bagi penyandang masalah kesejahteraan sosial di Banjarmasin wahini sudah berjalan dengan baik. Karena dalam menjalankan program, pihaknya mengacu dari data supaya bantuan yang diberikan tepat sasaran. KS itu sebenarnya harus ada di dinas sosial atau pemerintah kota, dan sekarang kita alhamdulillah tipe dinas sosial Kota Banjarmasin itu tipe A gitu. Nah, jadi ada di sana bidang data center. Nah, barangkali masih berbenah itu adanya mulai 2018 kalau tidak salah. Nggih. Pak, yang pian berikan untuk masukan bubuhannya untuk membuat perda itu apa tadi, Pak? Sebenarnya kita mau memberi masukan tadi bahwa dewan harus mendukung tentang perda tersebut. Dan apabila ada dalam rangka terkait dengan, terkait bukan perdanya ya, tapi terkait dengan penanganan kemiskinannya, sebenarnya saya mau sampaikan tadi bahwa dewan harus mendukung untuk program penanganan kemiskinan. Jadi apabila ada program dari dinas sosial yang menangani tentang kemiskinan, dukunglah, supportlah dengan dana yang notabene DPRD Kota Sumenep bisa meng-ACC.